amol gora foribó de éilla hotá. Ei hísafe onora aziyar boyan ibáre beci ahámmiyot diyóre fúniyo, amol goijjó. Bouwanor maiyafua óiye de óile íbar uggúa zamai don. Balbacá ólore, dérfua ók, maiyafua ók, torbiyot diyóre akhlak السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانكحوا ما طاب لكم من النساء. الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي ومن رغب عن سنتي فليس مني. متفق عليه. وبعد. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa ta'ala nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor tamam dust ahbab ólor dua loiyóre Allah añáre bála raikké. Allah onorar óite, onorar ahal wa iyal ókkol, Allah beggúnore bála rakíballa dua gorír. Aró zedún gurufor modde añár boyan zar, añálla dua gorór, onora beggúnolla hás gorí dua gorír. Yar fore zaiyóre hás gorí aijja onorar samne nizor bacca ólor mutallek 18 lomboror boyan loiyóre házir óiyi. Aijjar boyanor modde ziín hotá hoó zaibo beci kimoti hotá. Añárattún mout foijjonto yad raká foribó de, amol gora foribó de éilla hotá. Ei hísafe onora aijjar boyan ibáre beci ahámmiyot diyóre fúniyo, amol goijjó. Yián óilde kiyén hoilé, Allama Zulfikar damat barkatuhu lekédde, hoóde tuñí tuáñr fuaré, tuáñr balbacca ólore, dérfua ók, maiyafua ók, torbiyot diyóre, akhlak cíkaiyóre, dini elóm cíkaiyóre, éilla duniyawi elóm cíkaiyóre, tuñí tuáñr fuaré boro goríla. Tuáñr dérfua ók, tuáñr morotfua ók, balek óiye. Balek óiye de óile maa bafor ekkán zimmadari asé, yián óilde kiyén hoilé nizor baccáware ki gorón, nizor fua íba morotfua óile uggúa bou anon, maiyafua óiye de óile íbar uggúa zamai don. Yián maa bafor zimma. Ehón hotá aiyédde, fualla bou aníle hoilla saáiyore aníba de, dérfua hóorot dile hoilla manúic saáiyore diba de. E hotágan beci yad raká foredde. Nize biya no gorí de óile, ede gurufór modde bas báiyain tákibo de, biya nize aijjó no goré, éilla ita biya. Nize biya no goró de óileyo ki saáiyore biya goríba de? Dusá lomboror modde zaiyóre nizor biya goijjé, añárattú fuzzí en dhoóñr óiye, nizor fuaindólla bou aná forer, yáto zerfua hóorot diya forer, en odde óile ki saáiyore aná foribó de. Hé mutallek Allama Zulfikar damat barkatuhu lekédde, hoóde yiánor nam óilde taqwa, hóufe Huda. Hoóde tuáñr fuallai zibá maiyafua aníba, ba en uggúa maiyafua aníba, ze maiyafuattún Allar dhor asé. Ze maiyafuattún Allar dhor asé, endilla maiyafua tuáñr fuallai bou banaibá de. Ehón hotá aiyédde, añáttu zibá bou banaiyúm, híbattún Allar dhor asé ki nái yián añára keéngorí zanit faijjúm? Óde yiánor juab óilde íbar maa baf só. Íbar maa baf ki dindar náki bodkar? Maa baf dindar óde óile, maa bafe Allaré dhoraiyóre solé de éilla manúic óde óile, íbar zerfua yó endilla óibo. Dindar óibo, Allaré dhora de éilla óibo. Maa baf zodi dindar no óde óile, zerfua yó zodi dindar no óibo. Allaré no dhora de ín loibó. Ot faine de hotá. Endilla zerfua hóor dóileyó zamaittún Allar dhor asé né yían só. Zamai íba nomás foré né, zamai íba dari raikké né, zamai íba dindar né, ot faine hotá yían só. Toi sáte sáte tar maa baforé yó só, tar maa baf ki dindar ki dindar no yíano só. Maa baf dindar óile fua dindar óibo. Ar sáte sáte fuain, morot fuain baáre táke hísafe, morot fuaindóre nize test gorit fare fua íba dindar ó ki no. Ot faine de hotá. Hóde dindar saiyóre zodi ki goró de óile, zerfua hóor de óile, yáto nizor fualla bou ano de óile, yáto nizolla bou ano de óile, tuñí duniyar maze cánti faiba, tuáñr gán izzot wala cántir zindigi bonibo, izzot wala zindigi bonibo. Ar zodi dindar saiyóre bou no ano, yáto zerfua no do dindar saiyóre, etor maze tuáñr zindigi, tuáñr fuar zindigi, duniyar maze beizzoti zindigi bonibo, fuain óibo de, ín óibo de, éilla óibo, boddin óibo, éilla zerfua hóor diyé de óile, zamair torfóttun sob somoi ki faiba? Ocánti faiba, cánti no faiba. Hoyek din, hoyek mac fore, hoyek bosór fore gór yían báñgi zaiboi. Ot faine de hotá. Ei hísafe hás goríyore, dindar nekkar saiyóre, nizor fuaindolla bou anit faribálla, zerfua diya fore de óile dit faribálla. Nizottú gora fore de óile yó dindar sai, Allar dhor asé de éilla saiyóre gorit faribálla. Allah añárar báiyain beggúnore toufik dan gorón, añára beggúnore toufik dan gorón. Amin.